Sesimiz burada bulunuyor. Evet, bunlardan hastalıklı olan ve olmayan seslerden örnek gösterir misin? Evet, tamam. Bir de normal bir ses görelim. Bu hasta şey olarak, COVID hastalığı. Yok, sağlıklı hastalığı. Sağlıklı hastalığı. COVID'de, semptomik bir hastalığı gösteriyor. Semptomik, şu hocam. Burada şeyleri etiketliyoruz. Buradan sayfanın eşitini sağlıyoruz. Sesimizde veriler burada görünüyor. Mesela dünden öğretmenimiz vardı. Evet. Hastanın neyi? Sektör. Evet. Eğer bağlı varsa SPO2 ölçümü için uyarıda bulunuyor. Tamam. Tamam. Aynı şekilde eğer bu değer belirli, yani bizim dediğimiz kriterin üstünde veya altında. Aynı şekilde nabız ve SPO2 değerleri için de ölçümler yapılıyor ve kayıt işlemi ve bu da sağlıklı bir hasta. Sağlıklı hasta. Tamam. Hastaya takıyoruz. Akıllı saatimizdeki sensörler aracılığıyla hastaya ait SPO2 değeri, yani oksijen doygunluk oranı, sıcaklık ve nabız gibi verileri alarak bunu yapay zeka destekli yazılımımıza, server'ımıza gönderiyoruz. Koronavirüsünün yol açtığı bazı değişimler yaşadığının ve bunun sonucunda bu kişilerin öksürüklerinin normal bir öksürükten farklı olduğunun anlaşılması üzerine odaklandı bu yöntem. Öncelikle sesimizi ve öksürüğümüzü kaydediyoruz belli bir süre. Bunu dinleyebiliriz. Sonra analize gönder butonuna basıyoruz ve sistemimize gönderiliyor. Analiz ediliyor. Ve sonuç olarak analiz sonucunuz korona olmadığınız, yani negatif yönündedir diye sistemden bir geri cevap gelmiş oluyor. Hasta veriyoruz. Hastalarda kullanan var mı şu anda? Hastalarda kullanıyoruz. Şurada bakın, şununla elektronik kelepçe olarak da bunu kullanabiliyoruz. Harikasınız. Burada da bunu yazılımla gerçekleştiriyoruz. ...2020 yılında Sanayi ve Ticaret Bakanlığımızın Ar-Ge ve İnovasyon Destekli programı kapsamında Elazığ KOSGEB'e sunmuş olduğumuz hastalık teşhisi ve hasta takibi için yapay zeka destekli akıllı bileklik tasarım ve uygulaması adlı projemiz ilgili kurullar tarafından kabul edilerek desteklenmiştir. Bu proje kapsamında yaklaşık 16 aylık bir süreçle içerisinde sağlık sektöründe kullanılabilecek giyilebilir sensörler ve yapay zeka destekli bir yazılım ve uygulama gerçekleştirdik. Burada onların prototiplerini görmektesiniz. Süreç içerisinde 4-5 tane farklı prototip üzerinde çalıştık ve nihai ürün şu an kolumda görüyorsunuz. 2 adet farklı yeni tasarım gerçekleştirdik. Bu akıllı saat ve bileklik yardımıyla hastaların teşhisi ve hastalığı tespit edilmiş hastalardan aldığımız verilerle sağlık sistemine veriler gönderiyoruz. Sensörler, bu akıllı bileklik aracılığıyla ve belirli semptomları gösteren hastaların bu giyilebilir sensörlerden gerilen sinyaller vasıtasıyla merkez serverımızda kurulu olan yapay zeka destekli yazılım üzerinde bu veriler işlenerek hastaların hem teşhisi hem de takibini gerçekleştirebilmekteyiz. Biliyorsunuz özellikle son
2 yılda, 2,5 yıldır dünyanın her tarafını kasıp kavuran COVID-19 pandemisiyle mücadele etmekte bilim insanları. Biz de başta Sayın Bakanımız Mustafa Varank beyefendinin yüksek gayretleri, yine araştırma merkezleri, üniversitelerin bu tipteki Ar-Ge projeleriyle biz de COVID özelinde bir projeyi 16 aydır devam ettirmekteyiz ve Ar-Ge sürecimizi tamamladık. İlerleyen süreçte mevcut yazılımımızı geliştirmeye devam edeceğiz. Yazılımda geldiğimiz en önemli noktalardan biri de COVID teşhisinin öksürükle tespitini gerçekleştiren bir yazılım üzerinde çalışmalarımız devam etmekte. Yaklaşık 3000 tane elimizdeki veriyle herhangi bir kişinin den almış olduğumuz ses ve öksürük kayıtlarına göre kişinin COVID olup olmadığına karar vermeye çalışıyoruz. Bizim devam ettirdiğimiz çalışmalarda da %60 ile %80 arasında bir başarı elde ederek bir kişinin öksürük ve ses verisinden COVID olup olmadığını da tespit edebiliyoruz. Sadece saniyeler içerisinde. Bunun Türkiye'de ilk olduğunu düşünüyoruz. Dünyada çok değişik çalışmalar yapıldığını biliyoruz. Onları da yakından takip ediyoruz. Şu anda halihazırda Diyarbakır ve Mardin'de hastalarımızın üzerinde de bu saatler var ve onlar üzerinden veriler alıp anlık onların takiplerini gerçekleştirebiliyoruz. Ve bu yazılım sistemi sayesinde hastanın anlık verilerini doktoru ve onun bağlı olduğu tüm sağlık birimlerindeki kişiler, hatta Sağlık Bakanımız da bu verileri görebilme şansına sahip olabilecek. Ve bu söylemiş olduğum yazılımla ilgili çalışmalarımız devam etmekte. Üretim anlamında bir yatırım desteği söz konusu olması gerekiyor. İlk etapta da projemizle ilgilenen birçok kurum, kuruluş var. Hem özel hem de devlet kuruluşu yaptığımız çalışmaları yakından takip ediyor. İlk etapta 1000'e yakın bir saati üretip hastalarımıza vererek yazılım sistemimizi güçlendirmeyi düşünüyoruz. Geliştirmiş olduğumuz sağlık takip bilekliği ve uygulaması sayesinde hem sağlık kuruluşları, sağlık çalışanı ve hasta arasında güvenli bir veri iletişimi ve etkin takip sayesinde sağlıkta yerli, milli çözüm ile konfora ulaşılmasını sağlıyoruz.